Ya, esaki no tabata un desishon fásil. Mi ta un hóben basta aktif den den e mundu di hóbennan, mundu di media, arte, anto ku proyektonan sosial. Anto awor aki mi ta haña tabata un bon momento pa mi a subi un lista polítiko pa asina mi kuminsá mira un par di kambio pasa riba nos isla tambe, anto pa mi por yuda trèk pa hasi e kambionan aki posibel. Ya, mi vishon ta e ta simpel, mi tin algun kos ku mi ke mira, anto kos ku mi ke mira kambia, por ehèmpel mi ke mira ku nos hóbennan, atletanan ku ta bai representá nos isla afó tin un fondo ku nan por yega na dje pa hasi esaki posibel, ku gobièrnu ta sostené nan finansieramente pero tambe sostené nan moralmente, anto elogiá nan pasobra nan ta bai afó bai representá nòmber di nos isla, bandera di nos isla. Esei ta unu, mi ke mira skolnan mas atraktivo pa nos hóbennan pa nan por haña smak di bai skol. Banda dje esei mi ke mira un mundu Ya e sektor kreativo lanta i desaroyá aki na Boneiru, anto esaki ta konta pa tur kos ku tin te maken ku kreatividat, e por ta muzik, e por ta arte, pintamentu, drama, baile, media. Tambe mi lastu punto ta transportashon públiko, esaki ta algu ku mi ta tende hopi di dje, vooral di hendenan ku ta bini djafó, anto nan ta bin nobo na Boneiru aki nan, anto nan no tin un manera ora nan yega nan no por bira kumpra un outo mesora. Pero tambe mi ta tende hopi di nos grandinan tambe ku ku mester djesei. Hopi hende ku ta kore bus keseinan ora tin barko nan ta preferá bai traha na barko. Mi ta komprondé tambe, pero nos mester bin ku manera seri ku nos por yuda nos grandinan anto ku e hóbennan anto ku e mayornan ku por ehèmpel mester yudansa ku nan muchanan, hendenan ku no tin outo òf simplemente bo tin mala suerte algo pasa bo outo un dia, tambe bo mester tin manera ku bo por yega rònt.